Hello guys, hello people, my people, wonder shall never end. Na Sophia Momodu and Davido, na dem dey fight for since morning, na dem don start to dey fight o. Hey, Jesus Christ, this year e go end well so. Sophia Momodu and Davido. This Sophia, I don first talk am say your own too much. One day, get the way you go talk reach, Davido must answer you. You think say na lie? See how e happen. Sophia just come internet, my people. I go dey drop the write up. Una go see her name, number one, number two, number three. Just dey read, you go see say no sense. Women forcing men to stay with them. Financial, financial, everything wey she dey try talk for here. Na money matter she dey go. Una know say since wey Davido don throw leg for bush, Davido dey mind e own step now o, e no fit for wahala. As Sophia come dey write, na so some men, dem go make woman stay with them because of money. Na so dem go dey abuse women because of money. Na so some men no be, some father no be father. Blah, blah, blah. Ah, na Davido come go there, my people. Na Davido come go write put o. As Davido just see am, Davido just catch up, say, "Okay, na me this girl dey talk." Na Davido go talk say e no get time for wahala o. I dey Ibiza. Una dey hear me so, e come put see your mouth. You understand? Come put that image there. So Davido write that one. Sophia still continue. Blah, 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 blah. Amen. Blah, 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 father, blah, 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 taking responsibility. Blah, blah, blah. I don first tell una say Sophia, na so she dey do. If she wan drop her anger, she go enter write up. She go begin dey write. She go begin dey write. Na so she dey. Na so her life be. So, should in case many of una don't know wetin dey happen right now, Davido come still come under here, come write, "No vex. I no dey available." Ah, this Davido can do trouble. No, no be say Davido dey do trouble. This thing wey Sophia do so, somebody need to reply this girl. Like, are you serious? Are you for real? Even when Davido pikin do birthday, that one wey carry belle, so Davido no go this time o. Dey there. He no go this time. Davido dey tour, dey waka everywhere. He say he dey busy. So, either na busy, busy. Na him Davido come try, you know, busy, busy. Na this guy use am take sing. Portable, busy, busy. So Davido now say he no fit for, he no get time for wahala now. He dey busy. Mouth shut. No vex. You see, because Davido no need wahala. But Sophia just dey rant all over the place. Sophia Zukwanike, I mean, take am easy, my sister. The person wey fit buy house give you, person wey dey give you money, at least try to understand Davido for now. Some days ago, my people, Sophia don first dey write o, Davido no answer am. She don first dey write say, she dey complain about fathers wey no dey post their pikin for their platform. Go see many people go under that comment section, they come go dey insult Davido. Say Davido no get sense, na small boy. How he go delete all his children pictures and he leave the one of Chioma o, wey don be RIP, and Chioma. Na wow, because of woman, Davido no get sense again. They dey write am under that post wey she put. She no even tell them say, no be Davido I dey refer to. Of course, na Davido she dey refer to. You understand? Una know say Davido delete everything and everything wey concern everything wey you go ever think. Even him mama wey say he love pass, delete everything comot. So since then, Davido come dey re-upload things. So, but he no get his daughter, Sophia Momodu daughter, he no get other children wey he get for there again. Na just him and Chioma and their pikin wey no dey again. Na him dey for the page now for Instagram, you know. So now Sophia Momodu now no come see Davido dey open breast for dey say ha ha ha, or make Davido just give her call. Let's see in Badagry. Let's see in Badagry. Badagry dey Lagos now. No, na. Let's see in Miami. Let's see in Navy Beach. Then, you know, Sophia go run, go send flight for that. Sophia go run, go there. All the name of, go dey enjoy everything. All the name of, I carry my pikin come for am. Before you go know, na so the thing they do now, they go knack small. They don drink finish, they go knack. Na so the thing they carry belle so. So Davido don get sense. You know, he no wan make mistake again, no fit for trouble, he don avoid all of them. But now, Sophia come come social media, come dey write now, dey throw mouth for Davido. Now Davido come, abeg, he no fit for wahala. Ah, this one wey you wan carry, I no fit, I dey Ibiza. So me, I feel say Ibiza na country go be, because Davido really dey tour. He still talk say no vex. Sophia Momodu, make you leave this boy alone, abeg. I use God beg you. I don't know wetin he promise you, but then una born pikin together. If you say, according to your write-up, say Davido no too give attention this time, you suppose know say Davido stay inside house for long when something happen to am. So this time now, Davido dey tour. Abi na because say Sophia still see say Davido carry Chioma go America, go dey buy a new bag, go buy a new wristwatch, go, abi na that one, that red, that yellow wristwatch wey dem still buy. Jesus. Sophia, nothing you no go jealous for. Abeg, Sophia, go get man, abeg. Sophia fan wey dey follow me, wey go dey tell me say, "Oh, Jama, stop talking about Sophia, leave Sophia alone." See her now. See her. Davido even dey beg now o. Davido now dey cry out say no need wahala because Sophia na write she dey write since morning. You no go fit read. If you wan read wetin Sophia dey write for Twitter since morning, eh? Hey, hey. If you no go read that finish today. Ikpaka, kpaka. You know, Twitter is all about reading. Kpakpo, kpakpo, kpakpo. As dem dey ask her say, "Wetin happen again?" She dey reply. As dem dey, na Davido just suffer go write her own. Suffer put her there. E no dey available. E come see talk say e dey for Ibiza. No vex. No be so person dey write reach. Wetin you say make e do again? No vex, I dey Ibiza. No, wetin she want, make Davido just hold phone with her. Make dem just dey talk, make dem use, "Ah, baby is sleeping." That girl no be small pikin again. I think she's 8 years now, or that 8 years or that 7 years, I don't know. Na the girl go dey now. So excuse me. Sophia Momodu, you go talk say you dey miss Davido. No be the one you go just go tell women in Nigeria. I don't just think I like it. I drop the write up there. Abeg, I no fit talk for Sophia matter. Then the way they, I just think it's just not fair what they are doing to women. It's not just fair. Sophia, now you want come fight for women. When Davido dey buy you house, when Davido dey give you money, when you dey shakara, dey do all this thing. You no cry, come out, come fight for women. All these women, some of una too greedy. When the thing go favor una, no, una no go do say hashtag this thing no good. But now when e no favor you, when Davido don leave all of una for corner, Davido no be that kind. E no come wear the garment of, "Oh, carry daddy, oh, daddy, daddy, oh," wey take dey use money take dey seal all of una mouth, wey take use money spoil una, wey come be say other people go dey look una, they go dey want make Davido just knack them small, make dem just born, so that make dem see where fall for una category, dey enjoy money, get house, get where month no go end, money go enter. So if Davido never send you money now, abeg, my sister, make you enter house, wait. Or you get Davido phone number, you get Davido papa. Now you come see bring Davido come now, everybody go come begin dey drag her now. Many people dey write there say Sophia dey jealous because Chioma and Davido dey for America. So Sophia, e dey pain her. But e no be your husband now. E don already marry Chioma, so there is nothing you can do. You just need to move on. That's all you can do. Excuse me. Abi my people, make una drop una comment under this comment section below. Sophia Momodu this time don drag Davido come Twitter with full force. Don drag her come. And now she don dey do, she dey fight for women. Men wey no dey take your children. Men wey dey, na everything na money. Like, just go read from A to Z. Just look. Although you no go understand, if e mess up your brain, but don't worry, just keep reading. Keep reading. But everybody know say that Davido, even no be everybody know. Even Davido himself know say dey talk to her. Na im make Davido run come outside. Davido come quick talk say, "Abeg o, you no need wahala." See where he dey. He come quick talk where he dey. Then he come still talk say no vex. No be so person dey do something reach. Maybe na money wey Davido suppose forward for her. The money no quick enter bank now. Now she just run come out for social media. How person go even take marry this kind woman wey no get patience? Can you imagine? Many of them go dey say that they no marry them, they no marry them. They, "Oh, she fine, you no marry her." You don't know the character. She's not patient. Davido now need to come explain to the whole world say he dey for Ibiza. No vex. Can you see that? Because everybody don dey insult Davido, say, "Oh, Davido don abandon your pikin." Oh, you see. Anyway, I go leave this video here. Make una drop una comment. She don aware as she come dey beat Davido for media as they are two dey fight so. Or in fact, na she dey beat Davido because Davido actually no dey fight. Make we dey honest here. He just dey beg. Over here, no need trouble, no need wahala. Okay, so make una talk to Sophia. She dey read comment. No worry, she dey come my platform, dey read. Okay, my name remain Jama First Lady. Like, subscribe, and drop your comments under the comment section below. Stay blessed and then bye bye.